hello guys and everything. Everything, dia bilang si Miss Everything. Lama sudah macam saya punya video tiada yang baru. Satu hal saya tiada idea. Lepas tu saya terperangkap saja di tempat saya tinggal ni. Tidak boleh buat apa-apa di sini. Video saya hari ni pun kebetulan si Flo Channel dia challenge lagi saya balik. Hari tu dia challenge saya makan itu telur 10 biji sama itu Maggi dua bungkus. Lepas tu dia challenge lagi saya balik ini apa, makan ini limau. Ini kebetulan saya dapat buat pun sebab ini memang ada hari-hari lah, ada di tempat saya. Sebab ini adalah keperluan saya bikin para-para lada, Maggi, apa ja lah, ikan masin. Tapi untuk dimakan begitu saja, yang macam dorang challenge tu, macam yang saya tengok-tengok video orang makan ni, makan begitu saja, paham, agak naralai ko. Macam mana mau makan? Apa-apa jadi pun saya buat saja. Boleh kah tidak boleh saya talan ini begitu saja, itu belakang cerita. Yang penting saya sahut saja dia punya cabaran. Jangan kasi malu kumpulan, dia bilang itu. Kan? Saya ada taruh garam saja sama Ajinomoto sikit. Saya tiada lada. Saya lupa pula. Tiada lada saya. Boleh kah taruh ikan masin dulu ini? Mungkin habis kalau ada ikan masin. Astaga. Okey lah, untuk tidak buang masa, saya buat lah supaya tidak panjang saya punya apa, perjalanan itu video. Sebelum tu, saya lupa pula, anu, saya kasi play dulu si apa ni lah ni. Ni. Nampak kah tu? Tidak nampak. Si Winnie Sibun sampai turn dia untuk saya bayar hutang view 2 jam. Okey. Saya start play. Play, kasi run dia punya video selama 2 jam. Okey, kita simpan dulu. Biar dia sana cakap. Dia pun makan ni, saya tengok. Oi, sedap na Maggi dia. Mana? Oi, sia kan saya nampak. Bah, biarlah si Winnie situ makan Maggi. Sedap betul dia makan. Saya sini kasi jalan saya punya, apa, misi hari ini, yaitu makan ini hidup-hidup tanpa, orang bilang tanpa ada sebarang reaksi di muka. Belum pun saya makan, sudah saya kambang, sudah saya punya apa. Mana sudah air saya? Apa pun saya minum dulu. Saya start. Ada 10 biji di sini ni. Apa dia rasa ni kalau dimakan begitu saja? Tidak perut kah ini? Ada kulit lagi. masam no ni. Saya ada taruh garam tidak? Janganlah kalau langsung tiada garam lah. Tu mangkabo. Amin. Ramau. Alah. Tidak boleh tapuk kau kan. Biarlah. Talan saja. Walaupun sudah terkeluar itu reaksi yang keasaman, saya makan ja lah. Saya habis ja. Moga itu kolesterol-kolesterol telur 10 biji tu hari saya makan tu orulusan inda. Diti, tinan ka dau. Ai, no mah. Opoit, oporot. Suai-suai. Tidak pula sadap ini kalau kena makan begitu saja. Ada magic letar saja. Kawan sana sebelah bilik on sound, tapi okey jugalah. Ada juga back sound. Mamiwaig mata ko. Limau ke berapa sudah itu? Ada lapan. Jadi dua sudah saya makan. Kita teruskanlah saja. Kan bagus kalau anggur. Apa itu? Saya tahan tu rasa kulit dia. Perut. Itu biji lagi. Ya, biarlah. Semoga besok saya kurus. Gemuk sudah saya. Limau keempat. Pegoyon pa di mata. Saya tidak boleh tapuk saya punya reaction muka. Tidak bah ini manis, asam. Lepas tu ada lagi rasa dia yang kelat-kelat. Muda lagi. Mau bayangkan limau yang masih muda ah. Kapal pa kulit. Kulit dia pun lain, melekat-melekat mulut saya. Semoga dengan makan 10 biji ini saya jadi langsing. Seru. Okey, limau kelima. Asal buat video di bilik saja. Malas sudah saya mau pigi keluar sana. Semata-mata mau pigi buat video ni ja. Nanti orang tengok-tengok saya situ. Bercakap lagi satu orang. Limau keenam. Sama bertajuk-laju bah ini. Supaya saya tidak buang masa. Limau keenam ah. Habis sudah garam saya. inuman. Kosong. Masih lagi si Winnie makan mi. Sedap betul dia makan. 5 ke berapa ini? 7. Wah, sarau aku nanti. Angari tadi ni phone ku. Meradon. Loh. Saya sudah buat ah. Engkau challenge saya. Tapi ndak boleh kontrol sama muka. Nak radit juga saya. 5 ke 8. Trademark. Isap jari. Apa kena makan pun isap jari. Dua tu je sebenarnya trademark. Isap-isap itu sama begini. Begini. 5 ke 9. Sakit sudah perut saya. Tarik napas dulu. Alat. 5 ke 9. Harimau. Masih lagi dia makan mi. Berapa piring pula dia makan tu? Last. Last limau. Habis. Udah, keluar di gastrik saya. Siau. Buruk perangai. Itu yang saya risau ni nanti. Kalau saya punya gastrik tu naik sudah, nah, bunyi-bunyi nanti tu. Limau yang ke-10 habis. Ai, asam. Tapi yang saya rasa sekarang terlebih tu macam yang kalat betul di lidah saya. Okey, habis. Dan berakhirlah sudah saya punya video juga. Hari ini saya tidak mau kasih sambung sama siapa-siapa tu challenge. Sebab mungkin saya orang terakhir sudah ni buat tu challenge sekali. Sebab masih baru kan dalam ini YouTube. Jadi sampai sini saja saya punya video. Terima kasih kalau ada yang sudah sudi tengok sampai habis. Sampai jumpa lagi kita di video yang akan datang. Yang ada dululah kan video mau buat. Okey. Bye kamu.